agahenge karasa nakubahirijwe i Khartoum uyu munsi kuwa mbere hagati y'impande zishyamiranye muri Sudani. Ni nyuma y'ibiganiro bigamije guhagarika ubwo bushyamirane. Kuva imirwano yadutse muri Sudani, HCR yanditse abantu 30,000 bambutse imipaka bajya muri Sudani y'Epfo. Abarenga 90% n'abanyasudani y'Epfo bari barahunze ubushyamirane hagati y'amajyaruguru n'amajyepfo mu myaka 20 ishize. Muri Senegal, umuyobozi utavuga rumwe n'ubutegetsi Ousmane Sonko yavuze ko atazongera kwitaba urukiko atijejwe umutekano we. Sonko vuba yashinje polisi kugerageza kumwica ubwo yarajyanywe i Dakar mu rukiko. Umwanditsi w'ibitabo umunyazimbabwe Tsitsi Dankaremba yahanagaweho icyaha kuri uyu wa mbere n'urukiko rukuru. Ashinjwa gukoresha imyigaragambyo yarwanyaga guverinoma mu 2020. Naho muri Benin, umuhinzi Arnaud Bonu yahimbye ifumbire y'imborera yakunzwe cyane mu gihugu kuva intambara itangiye muri Ukraine, bigatuma ifumbire iba nke ku isi n'ibiciro bikazamuka.